I bas gelar Dibata Bapa si njadiken doni ras isina kerina, i bas gelar Jesus Kristus si ertoto guna keselamatenta ras kerina isi doni, i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kita ertoto guna dirinta ras doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ertoto suruh-suruhen ndai nina, "O Tuhan Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh sura-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Kejadin 24 ayat 12. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 379, siendeken kari bas bahasa Indonesia ras bahasa Karo. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, seh i bas berngi si peduaken pekan doa enda pe, banci denga kami pulung, raduken ras anak jabu kami, ngelahna ras-ras kami tole nari pe, guna ngaloken kataNdu. E maka ngerana dage Kam man kami kerinana, o Bapa, gelah kataNdu e tetap tangkas man kami ras isi jabu kami. Pasu-pasu kami kerina si pulung i bas paksa enda, pasu-pasu si lit i bas kawes kemuhen kami, pasu-pasu orang tua kami, rikut ras kerina kade-kade kami pe si pulung i bas paksa enda. Gelahna i bas kami pe tole nari ndengkehken kataNdu, enda pe maba kemalemen ras kejuah-juahen man kami, dingen pe nambahi pengangkan kami, dingen pe reh ngasepna kami nggeluhken geluh pertoton kami i adep-adepen Kam, Dibata kami. Ngerana dage Tuhan man kami bas paksa enda, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca. I bas Kristus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto, kami ertoto man Kam. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta ras-ras i bas pekan doa berngi si peduaken enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21, ayatna si pemena seh ku ayatna si peenemken, bagenda katana iogeken kami man banta kerina. Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pepagina seh kami i pulau Rodus. Janah i Rodus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike. Inangkihi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah Pulau Kiprus arah kawes, iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus, sabap muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Jesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia, alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami. Kerina kalak e ras sendeharana, bage pe anak-anakna, ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal, janah kalak e mulihken ku inganna. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Melala caranta guna nampati teman-temanta si lit i sekelewetta, bage pe si lit i bas gerejanta. Banci arah kita hadir ntah pe reh ku rumahna, e pe jadi penampat kal man kalak si sangana kesepian, si sangana dalam duka yang mendalam. Banci ka deba arah kita nehken bantuan i bas situasinta si genduari enda, banci sisehken sembako, runggun pe ikut mbuat bagin guna nehken sembako, kita pribadi-pribadi pe ikut mbuat bagin guna nehken sembako. Tapi lit sada bentuk penampat si terkadang e ianggap remeh atau bahkan kerdil, e me kap ertoto. Sempat lit sada kuan-kuan nina, "Adi toto saja nge ngenca labo erjat e pandita, labo erguna e pandita, adi toto saja ngenca." Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kesaksin Pustaka Si Badia i bas Yakobus 5 ayat 16 nina, "Ertotolah kam pekepar kerna temanndu, gelah kam malem, pertoton kalak si bujur ergegeh kal." Jadi tangkas man banta i bas paksa enda maka pertoton enda sada hal si penting. Pertoton enda sada hal si krusial kal i bas kegeluhenta kalak Kristen. Sieteh nge kuan-kuan bahwa doa itu adalah nafas kehidupan orang Kristen. E maka kita sejatina pe bas kegeluhenta, itotoken ras notoken kalak si deban pe, enda penting kal perpulungen ni Tuhan. I bas ogenta i bas paksa enda ndai, Paulus i bas mberitaken kerna Berita Si Meriah, ia la tetap i bas sada ingan. Ia berpindah-pindah dari satu tempat ke tempat yang lain, dari satu kota ke kota yang lain, dari satu pulau ke pulau yang lain. Tentuna, i bas perdalanenna berbagai macam-macam orang, karakter-karakter kalak si nihadapina. Lit si erngena ate, tapi lit ka si ersegat ate. Lit si nampati, janah lit ka nge enda si ngambati, bahkan si nampeti. Lit si kurang ndekah akapna ia tading i bas sada ingan, janah lit ka nge enda si kurang pedas akapna ia lawes. I Tirus enda, salah sada ingan si isinggahi Paulus. I je nina maka ikatakenna idahina kalak si enggo tek man Jesus. Lako kai? Lako nehken kata pergegeh, sebab pada jamanna labo bagi jamanta genduari enda, jaman si nai labo gampang jadi kalak Kristen. Labo mesukah jadi kalak Kristen. E maka Paulus hadir guna mereken pergegeh man kalak si deban. E maka i bas ingan e idaramina nge kalak si erkiniteken. Kami pe sebagai pandita, bicara ku japa pe kami lawes, ngerana kami ras kalak si deban, isungkun kami kai gerejanta, GBKP nina, katakenna sendiri ia pe GBKP, langsung meriah ukur kami, sebab kai, ralo akap kami kerna cakap kami. E maka saling mendukung sada ras si debanna, sinigejapken Paulus rikut ras perpulungen si enggo tek si hadir pada waktu e adalah bahwa waktu yang seminggu e erbahanca ia intim sada ras si debanna, saling mendukung sada ras si debanna, maka waktu si sada minggu e pe banci erbahanca maka ia jadi sada keluarga. Saling nampati sada ras si deban, ada penerimaan sada ras si deban. E maka seh nina perpulungen e, "Ola lebe kam lawes nangkeng ku Jerusalem. Artina, marilah kita berlama-lama di sini. Kami masih mau mendengarkan firman Tuhan dari kamu." Tapi kataken Paulus maka ia harus berkat sebab lit misi, tujuan si enggo itekanken man bana. E maka kenca seh waktuna nina ndai perpulungen ni Tuhan, kerina kalak e, ndeharana, perbulangenna, bage pe anak-anakna ikut naruhken Paulus, janah erjimpuh ia ertoto man Dibata. Si jadi permenungenta ras-ras sue ras temanta maka muat bagin i bas ertoto adalah kerina kalak si tek si pulung pada waktu e ikut naruhken Paulus ku darat kuta, ikut je perbapan, pernanden, ikut je ras anak-anak, ersada arih, ersada ukur, raduken ras Paulus pe, erjimpuh ertoto man Tuhan. Teridah i jenda maka aminna pe perpulungen e ngasa daraten kuta e nca tertaruhkenna Paulus, tapi pe itaruhkenna Paulus e i bas pertotonna. Banci sibayangken pada waktu e situasi, adi enggo kita akrab, enggo kita meriah, enggo kita siangkan, enggo kita saling mengenal sada ras si debanna, tetapi kita harus dipisahkan. Tentuna keadaan pada waktu itu ada mungkin tangis, lit je kesedihan. Tapi si jadi sukacita si mbelin si idah, maka ia ikut buat bagin guna naruhken Paulus arah pertotonna. Apakah itu diminta Paulus? Tidak. La lit je katakenna, "Totoken min aku," nina Paulus, lang. Tetapi enda langsung perpulungen si pulung pada waktu e pe ikut notokensa. Hal si simpel kal memang i bas erdoa enda. Nafas kehidupan orang Kristen adalah berdoa ninta rusur. Tapi mon i bas perpulungen jabu-jabunta, i bas PA-PA-nta, subuk Moria, subuk Mamre, subuk Permata, lit usur bagi kami kuan-kuan, pangen akap kami tembak, asangken kami ertoto, maba pertoton, nina. Pangen akap kami tembak, nina lit kuan-kuan si bage. Langa ia pang ertoto. E maka perpulungen ni Tuhan i bas paksa enda marilah kita kerina ikut mbuat bagin ertoto. Ikut kita ngajari anak-anak tadi sinen jenda ndai maka kalak si tek e rikut ras anak-anakna pe erjimpuh ertoto, berarti ada pengajaren man anak-anak. E maka kita pe sebagai orang tua ertanggung jawab uga erbahanca maka anak-anakta e pe ikut berdoa. Enda kami usur ibiasaken kami tengah-tengah jabu kami, anak kami gelarna Davaro, sering usur kal subuk berkat PJJ, subuk aku berkat khotbah. Sini dulu nakku, reh ia, apa Pak, nina, doakan dulu Bapak. Bapak mau khotbah. Dia doakan dengan bahasanya sendiri. Dia doakan dengan apa yang dia tahu. Walaupun mungkin doanya itu berulang-ulang, tetapi ikut ia buat bagin i bas notoken peberkat orang tuana, bapana, untuk nehken kata Dibata. Sekali enda perpulungen ni Tuhan, ikutlah kita buat bagin. Sada tulisen si idah kami, si tulis salah sada pendetanta, maka Pendeta Jepri Perangin-angin, ikatakenna, "Marilah kita berdiakonia, berdiakonia lewat totonta." Em diakonia yang paling simpel, tapi kuasana, mujizat e luar biasa. Dampakna pe banci luar biasa. Sebab kai? Doa itu bisa mengubah segala sesuatu. I bas tanggal 16 Mei si lewat, kami ngikuti sada webinar, seminar si nibabaken Profesor Doktor Budiana beru Keliat. Iajari ntah pe ituduhken man kami jenda bagaimana supaya kita berpikiran positif, supaya kita tidak stres menghadapi situasinta genduari enda, e maka COVID-19. E maka nina kita harus bertindak secara positif, kita harus berpikir secara positif, janah si penting adalah ada spiritual yang positif. Apa itu spiritual yang positif? Doakanlah dirimu, gelah ula kebiaren e erbahanca kita reh sakitna. Doakanlah keluarga kita. Doakanlah tenaga-tenaga kesehatan, garda terdepanta i bas paksa enda. Doakanlah pemerintahta, gelahna i bas kerina kai si lakokenna pe banci terpuji ras termulia gelar Tuhan. Mungkin i bas situasinta genduari enda, enda me caranta erdiakonia si paling simpel, tetapi mujizat Tuhan bisa luar biasa sialoken, yaitu apa? Berdoa, diakonia ertoto. Maka mari perpulungen ni Tuhan, ikut kita mbuat bagin ertoto. Sitotoken dirinta, sitotoken keluarganta, sitotoken kalak si deban, sitotoken tenaga kesehatan si bas paksa genduari enda kerinana yang mempertaruhkan nyawana guna banci pe kita selamat kerinana. Sitotoken pemerintahenta, sitotoken panditanta, sitotoken pertua diakenta. Gelahna kai? Sikap mejile ku lebe wari enda. Maka mari perpulungen ni Tuhan, marilah kita mbuat bagin i bas ertoto, i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, ajarindu kami, maka ngasup kami ertoto, la saja ngenca man diri kami, bas paksa enda pe man keluarga kami, man tenaga-tenaga kesehatan, man pemerintahan kami, man kerina rakyat si rulo enda. Gelahna banci kami menjaga diri kami kerinana alu mehuli, sebab i bas kami menjaga diri kami, kami pe ikut menjaga kalak si deban. Bujur Tuhan, ertoto e me kap bagin diakonia kami. Sambati Kam kami, gelahna ngasup kami ikut mbuat bagin i bas notoken kerina kegeluhen kami, terkhusus situasi si niadapi kami bas paksa enda. I bas Kristus Tuhan, kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage kerina ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kolose pasal 3 ayat 17. Dage, tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah pe i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung sipepulung persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 281. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas kemulian Surga, kataken kami bujur man Tuhan, sebab kegeluhen kami seh i bas paksa enda pe igejapken kami lit erkite-kiteken perkeleng ras perkuah ate Tuhan. Bujur Tuhan, bujur Bapa, i bas berngi si peduaken kerna pekan doa enda pe, ngasup denga kami nehken persembahen kami, enda pe tole erkiteken perkuah ras perkeleng ate Tuhan. Ibereken Tuhan denga man kami gegeh, ibereken Tuhan denga man kami buaten kami lit, guna banci kami nehken persembahen kami. Bujur Tuhan, bujur Bapa. Endesken kami kerina kegeluhen kami, rikut ras persembahen kami enda pe ku adep-adepen Tuhan. Alu sada pengarapen si mbelin, Tuhan tetap si mbereken man kami kesehaten, Tuhan tetap si mbereken man kami kejuah-juahen, Tuhan tetap si mbereken man kami kemalemen ate, gelah ngasup kami nggeluhken geluh kami i tengah-tengah doni enda, Bapa. Bujur Tuhan. Bage pe ertoto kami, gelahna kami pe kerinana pribadi lepas pribadi ikut buat bagin i bas notoken jabu kami, perbulangen, ndehara, orang tua, anak-anak, ikut buat bagin notoken sada ras si debanna. Tuhan tetap si mbereken gegeh man kami, guna ngasup kami notoken sada ras si debanna. Bage pe notoken kerina garda terdepan i bas njaga negara kami bas paksa enda, tenaga-tenaga kesehatan, Tuhan si masu-masusa, gelahna ia pe kerinana, Bapa, tetap megegeh, rikut ras kerina keluargana pe Tuhan si masu-masusa. Bangsa ras negara kami enda pe, pemimpin-pemimpin kami pe, Tuhan si masu-masusa, gelah lit hikmat i bas ia, guna ngadapi situasi negara kami bas paksa enda. Sampati Kam kami, o Tuhan. Tek kami, bagi Kam naruhken alu mejuah-juah bangsa Israel, Tuhan, i bas penderitanna nari. Tek kami pe maka Tuhan pe tetap nemani dingen naruhken kami alu mejuah-juah guna ngepari perbeben persoalen terkhusus i bas kami, bangsa kami, negara kami, doni enda guna ngadapi pinakit virus corona enda. Bujur Bapa, sampati Kam kami, kegeluhen kami. Dingen pe ertoto kami, makana kami ras jabu kami pe kerinana tetap setia guna ngikuti pekan doa enda seh ku bas berngi si pepituken. Tuhan si masu-masusa, endam toto sembah kami, Tuhan. Reh kami man baNdu i bas Kristus Tuhan kami ertoto. Amin. Guna nutup perjumpanta i bas berngi enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 412, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Toto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, Sehlah min peratenndu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan ndilo kita ras isi jabunta, muat bagin ertoto guna jabu, perpulungen ras masyarakat sekelewetta. Arah toto pe jabunta banci jadi pasu-pasu man doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata Bapanta si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.